Dan News Extra tanto, nou pou konn plis lo sa premye revi ki IMF in fer apre ki i ti aprouve an Zen sa lannen pou donn gouvernman Sesel 56 milyon dolar anba Extended Fund Facility, EFF, e 46 milyon dolar anba Resilience Sustainability Facility, RSF, sa pour en peryod 3 an. IMF in donn Sesel en premye 8 milyon dolar anba EFF. E apre sa revi, gouvernman i ekspekte ganny ankor en lot 8 milyon dolar anba EFF, apre ki board IMF in aprouve, e sa i ver Novanm, Desanm sa lannen. E anba RSF, Sesel i ekspekte ganny 4 milyon dolar. Dan konferans lapres pour sa revi, ti Todd Schneider ki pe diriz sa delegasyon IMF ki isi Sesel ki'n vin fer sa revi, Gouverner Labank Santral Caroline Abel, Sekreter Deta dan Minister Finans Patrick Payet e Minis pour Finans, Komers e Planifikasyon Nasyonal Naadir Hassan. Mon welcome zot pour sa press conference. Press conference ki nou fer alafen tou bann revi misyon IMF. Parey zot konnen, nou dan en progranm depi 2021. So, sa i pou donn en summary of bann diskisyon ki nou'n fer e osi ki mannyer lekonomi pe fer. So, an gro, bann diskisyon ki nou'n fer avek bann staff IMF in pozitiv. Nou on track avek nou progranm reform ki nou'n konmanse 2021. Lo kote lekonomi, lekonomi ankor pe fer byen. Nou anvizaze annan en to krwasans 3.8% pour lannen 2023. Sa i anliny avek nou long term trend ki nou'n war pour lekonomi Sesel. Sa krwasans ekonomik i ganny siporte par sekter tourizm ki ankor pe fer byen, e nou'n war pour dir sekter tourizm, arrival i ankor pe agrandi. Kantmenm i annan en rediksyon lo reveni konpare avek lannen pase par touris ki zot depanse, me sa, ler nou'n get sitiasyon global, i pa en keksoz abnormal. Lo kote nou bann lendikater fiskal, nou antisipe ki nou pou fer pli byen ki nou ti'n forecast dan Bidze. Nou'n war pour dir ki pour premye 6 mwan lannen, reveni ki nou'n anmase i bokou pli o ki nou ti'n forecast. Nou ti'n forecast anmas apepre 3.8 bilyon roupi, me nou'n anmas 4.3 bilyon roupi. So, nou, menm lo kote depans, nou'n depans mwens ki nou ti'n forecast. So, nou balans fiskal i pli pozitiv pour le moman ki nou ti'n antisipe. Lo kote nou det, nou war nou det i kontinyelman redwir. Konpare kot i ti ete ler mon ti pran lofis 2020, e nou annan en forecast ki nou debt to GDP pou ariv 50% 2029 a 2030. So, nou bezwen kontinyelman reste pridan lo kote fiskal. Rezon akoz nou bezwen nou det i kontinyelman desann, se i donn nou buffers si i annan okenn sok eksteryer ki arive. E parey nou konnen ozordi, i annan bokou lensertitid, i annan bokou enstabilite eksteryer ki kapab afekte nou. E nou en pei ki rely en kantite lo sa ki arive a leksteryer. Gouverner a koz en pe lo lenflasyon apre, me lenflasyon in ba, ki konpare avek bokou lezot pei dan lemonn ki lenflasyon i ankor o. Nou, nou lenflasyon i anba kontrol pour le moman. Lo kote bann risk, parey mon'n dir, i annan bokou risk eksteryer, i annan bann sok parey lo kote pri delwil, ki nou war in kontinyelman monte dan sa bann dernyen mwan. I annan sok bann konfli ki kapab afekte nou pri manze. Nou annan osi lenflasyon o e resesyon dan serten nou bann pei kot nou bann touris i sorti. E sa i kapab afekte zot abilite pour travel e depanse. So, tousala i bann lensertitid ki egziste, ki nou bezwen monitor vreman, vreman pre. E kekfwa la, mon a met en pwen devan ki mon krwar i ase vreman relevan, se lo kote pri delwil lo marse mondyal, ki nou'n war pli ale pe koste obor 100 dolar en barik. E Sesel i toultan vilnerab avek pri delwil. E gouvernman li, i pou bezwen met an plas, i pa pou ariv ozordi a lannmen, me nou bezwen met an plas pour nou vin mwen reliant lo delwil. E ki sa i vedir, se nou bezwen akseler nou zefor lo kote renewable energy. Ok? E ozordi, si pri delwil i sorti 70 dolar en barik, i ariv 100 dolar, sa vedir ou bezwen 30% plis dolar pour aste sa delwil. E sa vedir i met presyon lo nou foreign exchange, i met presyon lo lenflasyon, akoz pri lo laponp i monte, pri elektrisite pou monte. E nou, nou bezwen kas sa depandans lo fossil fuel. E gouvernman in fini konmans bann travay labaz, e pou akseler sa pour nou kapab vin pli reliant lo renewable energy. So, an gro, ki mon kapab dir, se ki nou annan en successful review. Tou keksoz i on track, lekonomi ankor pe fer byen, e nou annan nou stabilite makroekonomik ozordi. E sa i en keksoz ki ler mon ti konmanse, mon ti met lanfaz lo la ki pei i bezwen stabilite makroekonomik. E ozordi nou annan sa, e nou bezwen kontinyelman be prudent ki sa i pa met nou at risk. My name's Todd Schneider. I'm the IMF mission chief for Seychelles. We've been here since September 21st. We're wrapping up our mission today. This is the first review under Seychelles' new Extended Fund Facility and Resilience and Sustainability Facility program. I'm very pleased to say that we have reached staff-level agreement on the first review. And this agreement, of course, is subject to the approval of the IMF's executive board, which we will address in early December. I'd like to just, I'm sure the minister has covered it in some depth, but I'll make some remarks about macroeconomic developments and the outlook, and also site performance under the program. It's fair to say that the government has made, you know, very significant progress in implementing the EFF supported program and really strengthening macroeconomic balances. All of the end June performance criteria and indicative targets, the numerical targets under the program, have been met, and really progress on structural reforms, which is also a big part of the EFF, are quite good. In terms of the economy, you know, the Seychellois economy continues to recover from the pandemic in 2023. We are projecting real GDP growth at 3.8% in 2023, and this is based largely on an increase in tourist arrivals. There are, of course, risks to that outlook, mainly around not only the number of arrivals, but also the level of spending per tourist. But we think it looks to be a stable year. Year-on-year inflation, of course, was negative through August, about negative 2.4%, and this is reflecting the impact of lower international commodity prices on food inflation, as well as some moderation of prices for housing and utilities. The government's primary fiscal position, which is one of the central numerical targets under the program, is expected to be near balance by the end of 2023. This is actually stronger than we had expected at the outset of the EFF program. Favorable revenue performance is offsetting a decline in grants. And overall spending is a bit less than projected due to some under-execution of capital projects. On the external side, Seychelles' external balances also improved and have improved with the recovery in tourism. The tourist arrivals through August, as you probably know, were about 229,000. That's about 92% of the level seen in 2019 for the same period, pre-pandemic. And as a result, the external current account deficit is projected to be about 5.4% of GDP in 2023. This has allowed the central bank to increase foreign exchange reserves, and we project the foreign exchange reserve level to be equivalent to about 3.7 months of import cover by the end of the year. Debt vulnerabilities have also been reduced on the back of GDP growth, robust revenue performance, and fiscal consolidation. The debt to GDP ratio, we expect to reach about 64% by the end of the year, and that compares to 81% in 2020 at the height of the pandemic. The Central Bank of Seychelles has maintained an accommodative monetary policy in the context of disinflation and ample liquidity, but of course, the CBS stands ready to take action if inflationary pressures arise. Finally, with respect to climate change mitigation and adaptation, the authorities, the government is advancing with reform measures agreed under the RSF program. The forthcoming National Development Strategy, for example, will include all the priority climate adaptation and mitigation measures that were included in Seychelles' nationally determined contribution plan. I'll stop there, but I'd just like to extend, on behalf of the team, our thanks to the authorities for a very collaborative and cooperative discussion. We've had some very productive exchanges and look forward to continuing engagement. Lo kote Labank Santral, bann diskisyon i santre lo nou polisi moneter e ki mannyer nou kontinyelman amelyor li e osi reste vizilan lo kote lenflasyon. Akoz avek sa bann devlopman resan, sirtou lo pri karbiran, nou konsernen e definitivman sanzman ki kapab afekte pei, anmenn lenflasyon, Labank Santral pou bezwen reazir. E i kapab annan en posibilite ki polisi moneter dan bann mwan ki pe vini pou bezwen ganny regete. Dezyenmman, nou'n diskit sistenm banker pour regarde ki mannyer nou pe kontinyelman amelyor rezilyans sa sekter, akoz i ankor en konponan nou lekonomi ki enportan pour fer resours finansyel bouze dan lekonomi, e sirtou apre pandemi COVID-19, ki mannyer bann loan pe performen, akoz nou'n obzerve ki annan bann loan kot bann kliyan ti pe ganny en pe difikilte pour repeye. So nou bezwen fer sir pour dir sistenm banker, zot osi zot vizilan lo la, e ki bann mezir zot met an plas pour fer sir ki sa bann loan i retourn lo en fason ki soutenab e i pa met sistenm banker an difikilte. Trwazyenmman, nou diskit rezerv pei, e an vi sa bann lensertitid ki annan dan lemonn, nou bezwen fer sir ki nou annan en pozisyon rezerv ki pou ed nou dan bann moman difisil. E la nou'n diskite ki mannyer dan sa bann lannen ki vini, nou kontinyelman ogmant sa pozisyon rezerv pour fer sir ki anmenn sa konfidans ler sitiasyon i vin difisil. E dernyen konponan, se sa konponan pour klima. Parey Minis in dir lo komansman, ler nou pe reget ki mannyer lekonomi i bouze, i servi bann resours renouvlab, e prezan ki mannyer sistenm finansyel i aziste son lekor pour fer sir ki i osi i met an plas bann prodwi e servis ki pou ed pei bouz dan sa direksyon. So, i annan bann gidans ki Labank Santral i bezwen prepare, E osi Labank Santral i bezwen konpran ki bann risk klimatik ki annan dan pei ki afekte sistenm finansyel e ki sistenm finansyel i kontinyelman met bann realite, zot konpran ki zot biznes pe fer fas avek vizavi sanzman klima e ki bann eleman zot bezwen met an plas pour fer fas avek sa bann sanzman ki nou ekspekte pei pas ladan e ki an zeneral lekonomi vin pli rezilyan avek sanzman klima. Minis, ou'n koz lo det pei par rapor avek GDP. Nou vwar ki Sesel i annan bann loan ki pe pran resaman, la, menm sa semenn la, i annan 25 milyon dolar loan ki nou'n pran avek Labank Saoudyen pour Devlopman. E ler ou pe dir det pei pe redwir, nou war pei pe pran loan, petet eksplik nou dan ki fason i pe redwir, ki mannyer sa pou afekte nou repeyman. Tou det ki pei i pran, in fini ganny enkorpore dan nou fiscal framework, ok? Savedir, ler nou met en serten trajectory of ki mannyer nou det pou evolye pour sa next, mete 5 an, sa bann det ki nou pe pran, in fini ganny enkorpore ladan, ok? E ler nou pe pey det, nou pe pran det, me i annan det osi ki nou pe peye. Ok? Savedir, i pa ki det ki nou'n konmans avek i reste parey, e nou pe pran det adisyonnel, pe met lo la, me i annan det ki nou osi pe peye during lannen. Osi ki nou war, abilite en pei pour pran det, i baze lo krwasans son lekonomi. E sanmenm sa ki sa target i apel debt to GDP. So, pli ou lekonomi pli gran, pli ou annan sa abilite pour pran plis det pour finans diferan lenfrastriktir pei. Me mon konnen mon tann en kantite parol pe dir, be gouvernman pe pran treasury bill, gouvernman pe pran loan. Me sa i normal dan loperasyon gouvernman pour pran det, pour finans bann diferan aktivite, sirtou bann aktivite fer lenfrastriktir. Me ki enportan pour nou get sa nivo total nou det, ok? E nivo total nou det i baze lo det ki nou pe pran, det ki nou pe peye, e osi det krwasans lekonomi. Me i enportan pour dir ki mannyer ou det i desann a lonterm, se ler ou fer bann balans, ou balans fiskal i pozitiv, i pa negativ. Savedir, reveni ki ou pe anmase i plis ki sa ki ou pe depanse, e sa diferans ki ou pe servi pour pey ou det pei, e ou pa pe akimil det adisyonnel. Savedir, lo kote det, tou keksoz i normal, e parey mwan, nou det la in ariv, i pou ariv 64 poursan 2023, e nou target se pour nou ariv 50 poursan 2029 a 2030. Sa i par rapor avek nou GDP. E konbyen det pei i ete la an se moman? 17 bilyon. E apepre 17 bilyon roupi. E nou GDP i konbyen? 29 bilyon. Mr. Schneider, is the lack of diversification in the country's economic base a concern for the IMF? We know that Seychelles, we have a great dependency, mainly on the tourism sector. We lack the diversification. Well, yes. Certainly, the lack of diversification does leave Seychelles vulnerable to external shocks, as we've seen over the past few years. I don't think there's any doubt about that. You're heavily reliant on the tourism sector, and when that sector is affected, either through cost or other factors, it has a very direct impact on the economy. Obviously, diversification is welcome, and there's been some discussions around that. But its diversification is a long-term issue. It takes investment, it takes time, and certainly we encourage it, and certainly it provides greater resilience in the face of external shocks. But generally speaking, yes, that does leave Seychelles vulnerable. The exposure to a single sector and, of course, also to climate change. Resaman nou'n vwar ki nou larzan in apresye nou roupi konpare avek bann deviz etranzer, me still kou lavi i kontinyen reste o, nou pri bann komodite i kontinyen reste o, zot pe dir ki nou lekonomi i pe fer byen, nou lo bon semen, me selman kou lavi ankor o. Eksplik nou sa, Gouverner. OK, 2023, wi, to lesanz in apresye. E nou bezwen get pri komodite dan de eleman. Enn, lapresyasyon roupi in ede pour redwir en pe pri komodite ki'n antre dan pei. Si pri aletranze reste parey, e ou to lesanz i vin pli bon marse, otomatikman sa pri komodite ler pou ariv Sesel devret pli bon marse. E nou'n war pour dir in vin pli bon marse. Dezyenm eleman, kot komodite in vin en pe pli bon marse, se pri karbiran in pli ba ki avan, lannen avan, e pri manze osi, nou'n war pour dir i annan serten eleman manze ki'n vin pli bon marse lo marse enternasyonal, e sa nou'n war li dan bann pri komodite lokal. Kestyon ki dimoun i toultan dir pour dir pri lavi Sesel i ser, se zot pe get li an relasyon avek lamonnen ki annan dan zot lanmen. Akoz ou bezwen get li dan sa fason, akoz i kwa ki ou aste dan sa larzan ki ou annan dan ou lanmen. So, pri komodite i kapab redwir, me selman ler ou pe get li an relasyon avek larzan ki annan dan ou lanmen, ou pou dir kou lavi i ase eleve Sesel. E sa i en realite ki'n la, akoz nou depan lo lemonn pour nou konsonmasyon. So, tan ki, vedir lekonomi li, i bezwen kontinyelman grandi pour fer sir ki lamonnen ki vin dan nou lanmen i ogmante. So, nou pe tay deryer keksoz, konmsi nou pa pe dir nou, nou pe tay deryer keksoz. Lekonomi pe tay deryer pri, pri pe al pli vit ki sa lamonnen ki pe vin dan nou lanmen. I pe vini li, selman i pe vin pli dousman. So, nou, konman en pei, nou bezwen travay pli dir pour fer nou krwasans ekonomik monte. Nou nivo prodiktivite bezwen monte pour fer sir ki nou income i grandi pli vit ki lenflasyon. Me selman nou bezwen pran kont pour dir ler lekonomi i grandi, lenflasyon osi i vini. Akoz ou bezwen demann plis pour prodwi plis. So, i en cycle ki reste la. So, i en keksoz ki nou bezwen balanse pour fer sir pour dir nou annan en to lenflasyon ki tolerab. E an se moman, nou lo kote Labank Santral, nou war lenflasyon ki tolerab, i pa anba 5%. So, si nou get, ler nou pe dir si vre pri in tonbe, nou bezwen get pri fuel. Pri fuel in tonbe. I antre dan transportasyon, vedir pri komodite ki sorti lo por dan laboutik i sipoze desann. Pri manze, nivo enternasyonal, in desann, parey bann prezantasyon ki Labank Santral in montre. Me selman nou bezwen pran kont, parey pri manze. Ler i annan lapli an gran kantite ki tonm dan bann pei parey Lenn, i kapab deside en sel kou koup leksportasyon sa komodite. Pri diri i monte en sel kou. So, toultan nou pei, nou bezwen pran kont pour dir i annan keksoz ki nou kapab kontrole, me lamazorite keksoz ki konsern pri, i an deor kontrol Sesel. E sanmenm sa ki toultan nou dir nou bezwen veye kwa ki nou pe depans lo la. Pei bezwen deside pour li grandi, i bezwen tel keksoz, e nou bezwen konsonm sa bann keksoz. E koumsa lekonomi kontinyelman bouze, me selman nou bezwen pran kont. E la nou kapab dir, ek pri karbiran ki pe monte lo marse enternasyonal, pri komodite kapab monte. So nou bezwen pran kont pour dir pri pou monte. So si ti annan keksoz ki'n desann la, sa lannen, finisyon lannen, nou kapab konmans war keksoz pe monte dan laboutik. So nou bezwen pran kont sa. I bann fenomenn ki toultan pa arete pou monte, i pou desann, me nou konman en pei, nou bezwen reazir ler nou war sa bann sanzman i arive ki nou pa ganny afekte tro negativman. Me selman mesaz ki mon pase, se ki nou bezwen travay dir pour fer sir ki income ki pei prodwi i monte pour donn nou plis resours si nou le depans plis. Gouverner, eski nou nivo lenflasyon i satisfezan la? Pour le moman i satisfezan, me selman mon pa pou dir ou dan bann mwan ki pe vini, i pou reste parey. Si pri karbiran lo marse enternasyonal pe monte, vedir pri komodite pou monte. So, ekspekte pour dir pou monte. So, nou, nou bezwen, konman en pei, konmans reazir, konmans mazin la, pour dir kwa ki nou pou depanse, ki pa met presyon, sa lenflasyon enternasyonal i vini tap nou for, akoz si pri karbiran i monte, SEYPEC pou vin rod plis forex pour li aste fuel, vedir pri forex pou ogmante, ou pou bezwen plis roupi pour aste dolar, lenflasyon i vini li. I vin otomatik. So, nou konman en pei, nou bezwen asize, evalye, e eski mon kontinyen depans lo serten keksoz oubyen mon redwir, ki minimiz lenpak lenflasyon. E li Labank Santral, si i war pour dir lenflasyon dan fitir pe al mont bokou, i pou bezwen konmans akselere lo son polisi moneter. Vedir, to lentere i monte. La kot lot bout lenflasyon i vini, akoz lenvestisman i vin ser. So, toultan lekonomi bezwen pran kont bann mesaz ki pe pase e bann devlopman enternasyonal ki pe arive. E nou, nou aziste lo lekonomi. Nou tou nou bezwen fer en pti bout zefor ki sa lenpak i pa tap nou sitan for. Minis, parey ou'n dir, nou lekonomi pe fer byen, bokou touris pe antre. Eski sa bann touris ki pe antre, zot pe depans bokou larzan parey nou ti ava swete? OK, larepons se non, nou ti a kontan zot depans plis. Me selman nou bezwen regard plizyer fakter, OK? Annou get en an pase, ler touris pe vin Sesel. Nou ti annan globalman en sitiyasyon kot bokou dimoun pa ti'n travel pour plizyer, well, pour enn de lannen, anvi pandemik COVID. E zot ti annan savings ki'n build up. OK? Savedir zot ti annan plis larzan. E zot in travel, e zot in depanse, zot ti annan plis larzan. Me ki nou war sa lannen? Nou war en sitiyasyon kot sa savings in redwir, e nou war en sitiyasyon ki lenflasyon i bokou pli o dan bann marse parey Lerop. Nou war menm annan serten lekonomi ki pe antre dan resesyon. Savedir ki sa, se ki bann touris sorti dan sa bann pei, zot disposable income i mwens. Savedir zot either pa travel, ouswa sa ki travel i depans mwens. Savedir sa ki nou pe war la, i pa en keksoz abnormal, me i reflekte sitiyasyon enternasyonal. Me i osi enportan pour mwan dir, sa en kantite letan nou pe koz lo la, se ki nou bezwen kontinyelman travay lo kote annan plis prodwi e servis dan Sesel, ki ler touris i vini, i annan pour depans son larzan lo la. Sa i en landrwa kot nou ankor annan defayans. OK? E la kot sekter prive i bezwen vin pli inovativ, gouvernman i bezwen annan mekanizm pour ankouraz sa sekter prive pour li devlope, pour annan sa bann servis ek prodwi ki touris i kapab depans lo la. Me en lot keksoz ki nou pe pouse, e mon'n mansyonn sa dan plizyer statement piblik ki mon'n fer, se nou bezwen gete ki mannyer nou entegre, par egzanp, sekter lagrikiltir, sekter lapes, blue economy, dan sekter tourizm. OK? Parey ozordi, dan lotel, bokou sa ki ganny konsonmen, i ganny enporte. Savedir, sa dolar ki sa touris pe spend dan sa lotel, sa larzan, en gran konponan, i sorti Sesel akoz nou pe enport sa prodwi. Me ki mannyer, par egzanp, lo kote manze, ki nou kapab increase konponan consumption ki touris i fer lo sa ki ganny prodwi lokal. Me pour fer sa arive, en lotel i bezwen asire pour dir sa quality e sa consistency of ganny sa bann prodwi i la. Me pour ou kapab fer sa, ou bezwen annan en sekter lagrikiltir ki pe perform a en pli o nivo. OK? Parey lo kote konsonmasyon lavyann. OK? Bokou lotel pa aste avek prodikter lokal akoz i annan en serten standar. So nou bezwen fer sir sa standar, nou osi nou ariv lo sa standar, nou labatwar i kapab slaughter lavyann, bann sa zannimo e prodwi lavyann a en serten standar. So tousala i bann keksoz ki bezwen ganny met an plas, lenfrastriktir pour nou kapab entegre bann sekter ek kanmarad ki, enn, touris i depans plis, me dezyenm osi, larzan ki touris pe spend dan letablisman touristik, sa leakage ki pe sorti pour enporte i redwir. Eski nou anmas bokou larzan avek sa bann gran letablisman touristik ki nou konnen lamazorite i par bann envestiser etranze, oubyen larzan pe sorti, pe al deor? OK. Nou, as gouvernman, nou anmas 15% VAT. E la, avek bann pli gro letablisman ki pe fer en turnover plis ki 100 milyon roupi, nou pou anmas sa 2% turnover tax. Akoz nou ti pe war pour dir bokou bann gro letablisman pa pe pey business tax, me la avek tax lo turnover, nou pou anmas 2% lo la. Nou pou war osi pour dir depi Out, bann touris ki vini, i annan sa environmental levy ki an plas, ki nou pou anmase. Me i osi annan bann lezot servis ek prodwi ki sa bann letablisman i depanse Sesel. Sa i entegre dan nou lekonomi domestik. Me sanmenm sa ki mon pe dir, i sa bout ki nou bezwen fer plis ki sa larzan ki pe antre, i annan plis ki ganny depanse pour siport bann lezot sekter domestik ki egziste. E sa moratwar pour konstri bann letablisman touristik, petet en konsern se ki, dizon, lakantite kota ki zot in mete in fini plen, i annan bann laplikasyon dan pipeline ki bann etranze lamazorite, i annan enn de Seselwa ki anvi vini pour fer lotel oubyen bann pti lotel, me selman akoz zot deryer dan sa laliny ki zot, petet zot pa pou ganny sa permisyon, kan zot petet zot larzan, zot Seselwa, zot larzan ti pou plis reste dan pei ki bann envestiser etranze. I annan keksoz ki zot kapab konsidere petet, donn en pti pe priyorite lavans nou bann lokal, menm si laliny in fini tire, in plen. Non, be i annan provizyon in terms, akoz moratorium in mete lo en serten nonm lasanm ki available. E parey pe dir, i annan bann proze ki ti'n fini ganny aprouve, me ki pa ankor ganny enplimante. E gouvernman si i war pour dir ki sa bann proze pa pe materyalize, e ler sa bann proze pa pe materyalize, savedir ou annan ou en excess room ki ou kapab reallocate. E Departman Tourizm li, i fer sa konsiderasyon. Pour gete pour dir, be, ti annan en proze pour fer en lotel, sa, me sa proze pa pe arive. E prezan i annan en lot dimoun ki li, i pe demann permisyon, e si i annan en reallocation of lasanm, i kapab ganny fer. So, sa i en keksoz ki deza an plas. Mr. Schneider, does Seychelles have any overdue obligations with the IMF? Are we well on track with our repayment? No, you have no overdue obligations to the IMF. Minis, taler ou'n koz lo pour akseler zefor lo renewable energy. Pour en pti pei parey Sesel, ler nou pe koz accelerated efforts on renewable energy, what exactly are we talking about? What year particularly ki nou pe koze pour nou accelerate these efforts? Pour switch from fossil fuel sa pour renewable energy, i pran en kantite preparasyon, ok? Ou bezwen annan sa right kad legal, ou bezwen travay lo bann laspe teknik, akoz generation of sa power i diferan. Imazinen nou annan nou en national grid ki li in baze, in ganny fer avek current ki nou servi fossil fuel. So, i annan tou sa bann louvraz preparasyon ki ganny fer premyerman. E osi lo kote renewable energy. se i pa neseserman ki gouvernman ki bezwen met an plas sa bann lenfrastriktir. Savedir, si nou pe al solar lo kote PV, bann PV farm, si nou pe al wind energy, bann wind turbine, i pa neseserman PUC, gouvernman ki bezwen fer. I kapab sekter prive i envesti, i fer, e apre i vann PUC sa power. Me tousala i bezwen en kad legal, i bezwen annan bann mezir ki mannyer tarif i ganny deside, tousala. So, i annan kantite sa bann travay preparasyon ki'n ganny fer, e zot in war, menm dan Lasanble, bann lalwa in pase, i annan plis ankor ki pe al kabinet la ki pou fer tou sa preparasyon. Me apre, dezyenmman, se ganny sa finansman. E ler ou regarde, lenvestisman dan renewable energy i koute. OK? E gouvernman i pa neseserman annan sa lespas fiskal pour li fer sa envestisman. So la kot sekter prive pou vini, e li i ava envesti, e li i ava vann PUC lenerzi, e ki en win-win pour tou dimoun. So la mon pou dir lo kote preparasyon, nou'n vreman progres en kantite lo la. E la nou pe ariv lo bout kot nou konmans pe regard sa lenvestisman li menm. E mon mazinen dan bann mwan, at least in the next 6 mwan ki pe vini, zot ava kekfwa tann bann lanons, kekfwa bann proze, bann keksoz ki pe vin an, ki pe al konmanse pour nou bouz plis lo renewable energy. E mwan mon krwar as a pei, nou devret annan sa anbisyon pour nou al 100% renewable energy. Minis, depi 2008, IMF pe siport Sesel, e la nou 2023, petet kan ki Sesel i ekspekte larg lanmen IMF? OK, si ou get avan 2020, sorry, 2021, lagreman ki nou ti annan avek IMF, se ti en progranm ki ti napa finansman, OK? En progranm kot ou ganny bann lasistans teknik pour fer bann reform dan nou lekonomi. Me 2020, 21, avek kriz ekonomik ki nou'n pas ladan ler COVID in tape, nou ti'n bezwen rod en progranm finansman, OK? E la nou ti annan premye progranm, me la nou'n al lo en dezyenm progranm, ki annan sa osi, sa laspe finansman lo kote bann mezir pour regard climate change, sa RSF, OK? E sa i anmenn en kantite benefis pour nou. Enn, nou ganny finansman a en to pli afordab, e si zot regarde ozordi, lo kote lentere globalman, lentere in monte dan sa dernyen 12 mwan, i pli o ki'n deza ete pour sa dernyen 15 an. OK? Savedir, pour Sesel al lo marse finansyer eksteryer pour li borrow larzan, i pa fezab akoz son lentere i o. Me avek IMF nou ganny en to lentere pli bon. E osi ki vin avek se, i vin avek son laspe bann technical assistance ki nou gannyen pour build nou kapasite pour fer diferan reform ki pou ed management nou lekonomi. E trwazyenmman osi, i donn nou kredibilite. Ou war pour dir avek nou reform ki nou'n fer, avek nou performans ekonomik, nou rating avek bann credit agency in improve significantly, e osi sa i vin bon pour nou vizavi bann envestiser. OK? Sa i bann pozitiv. Now, eski nou pou kontinyelman lo en progranm? Larepons se pa neseserman. Ler sa progranm i fini, nou bezwen pran en desizyon. E eski nou pou dan en progranm? Akoz i annan de progranm, i annan progranm ki vin ek finansman, ek progranm ki napa finansman, i vin zis avek bann lasistans teknik. Mwan, mon santi pour dir avek lasistans teknik, nou benefisye en kantite, e nou kapab kontinyelman improve management nou lekonomi, me nou pa neseserman bezwen pe borrow. Me sa i ava en desizyon ler sa en progranm i ariv son completion, ki nou ava pran. Kan ki pou fini sa progranm la? 2026. Mon ti a kontan osi express nou gratitid, lapresyasyon avek tim IMF ki nou'n travay avek. Diskisyon in ariv dan en latmosfer vreman kordyal e pozitiv. So, mon ti anvi remersi zot, me osi remersi bann staff Minister Finans ek Labank Santral ki touzour i annan en preparasyon ki bezwen ganny fer pour sa bann negosyasyon. E ozordi, pour mwan, i en gran loner ler mon get sa tim ki pe negosye ek IMF, i en tim antyerman Seselwa. So, sa pour mwan, mon krwar i en achievement vreman remarkab ki pei in fer, ki nou annan bann teknisyen ki lo sa nivo ki kapab negosye pour Sesel. So, mon ti a kontan osi dir zot en gran mersi. E dernyerman osi, lo kote Seselwa, nou'n pas dan en moman difisil ler COVID in tape, e nou'n fer bokou sakrifis, me ozordi nou'n rezilyan konman en pei, konman en nasyon, e nou war pour dir nou'n kapab ariv en pozisyon la kot keksoz in revin dan son faz stab. Ok, e sa i montre pour dir ki nou kapab be rezilyan dan fas ler nou annan bann adversite, e sa i en keksoz enportan, e sa osi mon ti a kontan dir mersi. Ou ti pe swiv konferans lapres lo sa premye revi ki IMF in fer apre ki i ti aprouve an Zen sa lannen pour donn gouvernman Sesel 56 milyon dolar anba Extended Fund Facility e 46 milyon dolar anba Resilience Sustainability Facility pour en peryod 3 an. E i annan Komisyon Reveni ki'n ranforsi son zefor pour asire ki tou taks ki i devret ranmase i ganny deklare korekteman pour ki sa larzan i antre dan kof Leta. Pandan premye 6 mwan sa lannen, i annan taks ki ti'n devret ganny peye avek SRC, me ki SRC pa'n kolekte akoz zot pa'n ganny deklare e azout son bann penalti lo la, i fer an tou 129 milyon roupi. Pli boner sa semenn, nou'n koz avek zofisye SRC lo sa size, spesifikman Large Audit Manager Hansha Naiken e Direkter Compliance Program ek Polisi Roslyn Lepati. SRC in depi komansman sa lannen deside pour pibliy son bann rezilta odit lo en baz tou le 3 mwan, pour fer piblik okouran an term perspektiv louvraz ki sa seksyon i fer, e osi kantite reveni ki zot kapab dekouver an term tax avoided, e bann penalti ek lentere ki taxpayers i bezwen peye an konsekans avek zot wrong reporting. Sa i avek bi ed sa bann taxpayers pour fer bann pli bon desizyon ler zot pe prepar zot tax return, e sirtou bann ki konsyaman swazir pour zot underreport zot income oubyen menm overreport zot depans pour fer desann zot profi e alor fer desann sa kantite taks ki zot bezwen peye. Sa pratik i osi en fason pour nou ankouraz tou nou bann taxpayers pour vin devan, rod klarifikasyon ler zot annan okenn dout, pour anpese ki demen zot fer fas avek sa bann konsekans pli serye si zanmen zot ganny selekte pour en odit. Sa i osi form par nou linisyativ pour ankouraz voluntary compliance across tou nou bann lobligasyon taks ki enkli lanrezistreman. Parey ou konnen, premye lobligasyon se pour anrezistre ou biznes aler, pour file ou return aler, pour fer ou peyman aler, e osi byen enportan, ler ou'n file ou return, ou bezwen fer sir sa lenformasyon ki ou pe mete dan ou return i konplet e i korek. Ok? So, whilst SRC i apresye ki ou fer ou return aler, i osi enportan konmsi ki sa lenformasyon i byen. E vwala kote rol en oditer i antre. Li son rol se pour li teste how accurate or complete sa lenformasyon ki ou'n raporte i ete. Sa lenformasyon nou pibliy li, met li lo nou website. Nou pa fer name and shame, nou pa met non, nou pa met detay, nou zis met li konman bann lenformasyon zeneral. E zisteman, dan zot odit pour sa premye 6 mwan la, de kar lannen, ki mannyer keksoz in ete? Alor ki nou'n pibliye sa dezyenm kar lannen son rezilta, e nou'n vwar pour dir i en sonm of about 119 milyon total avek penalti ki'n ganny assess, ki nou'n vwar pour dir pa ti dan nou kof, parey ou'n dir. Me apar sa bann penalti, i annan apepre en 52.8 milyon ki bann biznes ouswa bann taxpayer in mal petet ranpli zot return, soumet zot bann return avek bann fot ou bann mankman. E kwa ki nou vwar dan odit byen souvan, se ki bann risk ki nou idantifye o debi menm, avan ki nou konmans en odit, e byen souvan, ler nou pe fini termin sa odit, se egzakteman sa bann risk ki nou pe vwar ki pe monte. Par egzanp, i annan bann dimoun ki petet pe mal enterpret lalwa. E zot annan tandans pour byen souvan pe ekri, ranpli zot return zot menm. Par egzanp, bann lakonpannyen, zot pou annan zot tax agent, dapre Companies Act. Me i annan bann dimoun ki zot endividyel, alor zot annan tandans pour ranpli zot return zot menm. E ler zot fer sa, i annan bann fot, bann erer ki zot fer, ouswa zot mal enterpret lalwa zot menm. E se a se moman la ki ler nou, nou pe reget sa bann risk, i enportan pour notifye ki dan seksyon odit, nou annan non selman bann oditer, me osi en unit lentelizans. E se sa unit ki idantifye bann risk ler bann return i antre. Ler nou pe koz non-compliance, sa unit li, li pa zis pe get bann biznes ouswa bann dimoun ki pa pe ranpli zot return, ki nou kategoriz zot konman en non-compliant, me osi bann ki pe ranpli zot regilye, zot pe soumet zot bann return, me par kont i annan bann fot ouswa bann malenterpretasyon lalwa ki ganny fer. E dan sa laliny, nou'n vwar pour dir dan sa 52.8 milyon ki'n ganny manke dan kof SRC parey ou'n dir. Pour premye kar lannen, an total, nou audit, rezilta ki nou ti gannyen se apepre 9.4 milyon roupi. E apar son penalti, i ti pou tonm nou apepre 5.5 milyon roupi ki nou'n vwar dan nou bann odit pour nou anmase. E nou vwar pour dir i annan bann risk parey mon koleg in mansyonnen, bann income, zot bann reveni ki'n mal ganny raporte, ki mwens ki sa ki ti devret raporte, ou osi nou annan bann malenterpretasyon lalwa par rapor a bann income tax, bann larzan ki zot withhold, zot retenir pour zot bann travayer. I annan osi lo konsernan bann PAYG, withholding tax, bann rezidansyel, lakaz rezidansyel, nou konnen pour dir i annan lalwa ki ti'n sanze, ti'n sorti 15%, ti'n vin 3%. Alor, i annan bann fot, bann dimoun ki petet pe ankor pe fer sa bann mankman. E tousala, ler nou get tou sa bann risk, se sa ki ed nou pour idantifye si nou bezwen vreman adres sa dan en odit. E ler nou fer sa, li byen ki nou met lanfaz lo se ki nou pa pe zis odit en dimoun pour kolekte reveni. Nou remarke pour dir si li pe kontinyelman fote, si li pe kontinyelman manke, se la kot nou osi nou bezwen entervenir pour an menm tan ki nou pe odit sa dimoun, donn li sa ledikasyon ki mannyer demen ou kapab ranpli ou bann return pli byen, pour ki ler nou, nou pe fer en follow-up, nou vwar pour dir sa risk in diminye. Sa risk in sorti akoz ou'n kapab konpran ki mannyer pour soumet ou bann return. Letan i annan sa bann penalti la, dimoun i aksepte pour peye, oubyen i annan ka ki zot petet bezwen al ziska lakour pour rekiper sa larzan? I annan diferan penalti ki ganny enpoze. I annan en 10% flat adisyonnel ki nou mete. Apre i annan lentere ki baze lo rate ki nou gannyen avek Labank Santral, ki nou azout 3% lo la. E i osi annan bann culpabilities penalty ki nou apel sa. Sa se depandan sa lenteraksyon ki nou'n fer avek sa taxpayer, sa biznes, ki mannyer nou'n resevwar son bann dokiman, bann soumisyon ki nou'n demande. Ler nou konmans en odit, i annan en let ki nou provide avek sa dimoun pour fer li okouran pour dir la ou pe al ganny odite e nou bezwen tou sa bann dokiman. E par rapor a sa odit li menm, alor ki nou fer li, la nou vwar ki lenteraksyon nou'n gannyen avek sa kliyan e ki mannyer son behavior in ete, akoz sa culpability penalty li plito lo sa behavior avek sa dimoun, e osi ki bann risk ki nou'n idantifye e ki mannyer li'n comply avek sa odit. So, i annan bann ki petet bezwen al ankour, me pa neseserman zis par rapor a sa penalty. I kapab par rapor a diferan issue ki zot in vwar dan lalwa, e annan bann dezakor ki petet i annan, me i toudmenm enportan pour nou fer resorti ki nou toultan, ler nou fer en odit, ler nou ariv sa proposal stage, se sa moman ki nou donn sa taxpayer sa loportinite pour enterakte avek nou, pour dir nou kwa ki li, li pe evalye from sa rezilta ki nou'n donn li. E si i annan okenn lenformasyon adisyonnel ki li santi petet ti kapab ed sa odit, ki petet avan in manke pour donnen, la osi se sa moman kot nou donn zot pour zot kapab provide nou e nou revwar okenn keksoz ki bezwen ganny revwar, e apre sa ki nou vin lo sa staz final e nou provide sa rezilta final. Apre sa, la i annan bann lezot prosedir ki nou kapab antame. Sa taxpayer i annan son drwa pour obzekte a sa odit, me osi apar sa obzeksyon, la kot i pou annan bann lezot prosedir lakour ki kapab al ladan, si still pa satisfe. I annan sa lalwa konsernan Corporate Social Responsibility Tax ki ti ganny aboli an 2021. I ankor annan bann biznes petet ki pa ti ankor pey zot tax avan ki lalwa in repeal, ki pou bezwen peye? Definitely. Parey nou konnen pour dir SRC i stick to son bann core values ki include fairness avek transparency. E alor ki nou vwar, menm si sa lalwa in repeal as at le 20 Avril 2021, nou still pe konsider bann ka ki pa'n ganny konplete. I annan bann dimoun, i annan bann biznes ki pa'n meet zot lobligasyon, ki zot pa'n fer zot par zot lobligasyon. Alor nou, nou pe take up sa bann sitiasyon e i annan ki nou pe odit zot e i annan menm ki petet pa ti okouran, me nou enform zot. Nou annan nou ledikasyon osi ki nou fer, me toutfwa, nou still pe reget sa bann ki pa'n fini meet zot lobligasyon. Lo sa size Corporate Social Responsibility Tax, nou pe vwar konmela ki bann biznes petet pe nepli sponsor bann, dizon parey bann lekip sport, en. Petet akoz fason ki ganny kalkile, eski petet kot SRC zot krwar ki sa i byen konpare avek avan? Malgre sa CSRT in ganny repeal, i annan en lot alternativ anba ki zot kapab provide donasyon anba lalwa. So, sa i apel gifts and donations. So, sa, zot kapab konsider sa provizyon anba lalwa pour zot kontinyelman donn zot donasyon. Me selman, of course, sa mekanizm i pa mars neseserman parey CSRT i ti marse. Selman i annan en alternativ. Ler nou get bann risk, i annan osi bann diferan analiz, bann diferan fason ki nou vwar ki mannyer pour nou detekte vreman si sa bann return ki nou'n resevwar i pa korek. Alor, ler nou fer sa bann konparezon, nou vwar pour dir kan i annan defwa kot bann dimoun zot in ranpli zot bann VAT return tou le mwan, E selman, ler nou get konparezon avek zot business tax return, an prenan kont tou bann diferan analiz ki nou bezwen fer avek, pa toultan ki nou retourn lo menm rezilta. Alor, i enportan ki bann dimoun ki sirtou anrezistre pour VAT, zot osi zot fer sir ki zot bann rikord ki zot pe anmase i an ord pour ki ler zot pou raport sa lo zot business tax return, toulede i kapab match. E en keksoz ki nou'n idantifye pour plizyer lannen mentnan, se lo kote rikord. Nou bann taxpayer, nou bann endividi e menm bann lakonpannyen, i annan sa problenm kot ler nou rankontre zot par rapor a en odit ki nou pe al komanse, se ki pa toultan ki zot rikord i an ord. Se pour sa ki nou lans en lapel. Okenn dimoun, okenn biznes ki anvi antre dan biznes, i enportan ki zot konpran pour dir se pa zis fer biznes, me osi i annan sa lot kote, se gard byen zot bann rikord, fer byen zot bann paperwork, pour ki demen si SRC i vin kot zot, odit i vini, zot kapab donn nou tou bann lenformasyon ki pou ed nou pour konplet nou bann odit ki nou fer. Alor, lapel ki nou ti a kontan lanse avek tou bann endividi, tou bann lakonpannyen, tou bann dimoun ki annan biznes, se ki get byen lafason ki zot pe ranpli zot bann return, zot pe soumet, akoz, parey nou'n koze, i kapab annan en konsekans alafen si zot pe mal ranpli sa. E note ki ler zot pe ranpli, zot pe sinyen, zot pe dir konmkwa ki zot pe fer en deklarasyon ki vre, ki korek, e se pour sela ki apre, ler odit i vini, nou kapab evalye tou sa. E i enportan osi ki si zot santi pour dir zot pa sir kwa ki zot pe mete lo zot tax return, i enportan pour ki zot vin kot SRC, e nou annan nou bann zofisye provision of advice ki pou ed zot, pou asiste zot, pour ki zot kapab byen ranpli zot bann return dan lavenir. E vwala, News Extra i termin la. Mersi pour swiv e bonswar.